Merhaba bi xêr gelê bira. Çawan baş in, selamet inşallah. Xwedê bi tawsî me re bike, hûn ber bi xêr bên, hûn sax selamet bên, dûr û bela bên. Bawer bikin gelê bira wekî mewduê me Min vîdeoyek çêkiribû, vîdeoyekî kiçik vê sibê min çêkir nehate neşirkirin. Bi rastî min got cê vîdeo meselen î î ew bû meselen baş bû gala gala wî. Min got cê wî vîdeo ji we re danî min ser ser live nehate neşirkirin serê li serê Facebook sefha xas. Çirkê dirîj bû 18 17 deqîqe bûn. Îca ez hêvî dikim bi dilê we bê. Wela çîxekê gotî civata me bikemilî ez ê ji we re danîme ser û tabiyê neşirkirin û wextikê ê xweş be hemû kare îşelah tawsî me re wiha ma bistirînê û rojiyê dê zî rojiyê ezdayî pak wî hatin ezdayî hatin rojî bi selametiya Xwedê rojiyê dê zîda jî tawsî me re van rojiya miletiya me bike xêr. Civata Êzdî. Mewdu'ê min jî di sê nuqte muhim bûn rastî ji ber van îctîmaetê di Êzdiya û weke hicûmê dine bavê şêx û hicûmê dine Êzdayê û şer re yekî ji van hemû hejî Êzdayê ne gelî ciwanê re. Yekî ji hemû hejî Êzdayê nîne hemû şer re li ser mislahê ye û li ser temaya malê dinya ye. Ez ê niha vî wî vîdyoya re dayime ser guhdarî bikin. Tiştekî heqîqetek e. Heqîqeta mesela ey tayê ne tu bijî tiştekî Ca hêviyê dikim meselen dilê kesekî nemînê em ne jê ziyad dianin bi rastiya Xwedê. Gotî em ji berê de emrê me hemû li şoreşa Êzdayê de çûye û nê bi dijmin de û teade û zilm û zorî. Rica ji we re ser kim guhdarî bikin û gotî her nefsa vîdeoye bes min got bila live de bê neşirandin paşê ke tiştek hebe ez karim ser gale gale ji we re bîjim. Ya bi destûra Xwedê Tawisî Melek û Xwedanê destûrî. Îro gelî bira di doyê meha duwanzdeh sala 2020 ye. Ez jî weke xortekî êzdî û belengazekî êzdiya, kurekî êzdiya zê raya xwe bîjim. Li ser van mewdu'ê di êzidiya û vê kêş û vekêşa êzdayê bawer bike gelî êzidiyê dike hûn îctîma'a û civîna çê dikin û meclisa bawer bike ji bo hejî êzdayê nîne hûn ser mesalihê xwe dikine şer. Sebeqe ki qewlê dibîje kerem ke û dibîjê bibije ke te dinê nebû xîret û dilê te neşewitî ser qewm û milet. Agir bo xezeba agirê bi te ket. Dibije kesanê nebî heval bo ehlê xîretê û xêrê û xilmetê û merîfetê û îbadetê û xîret nebitin nava qewmiyetê ewil dinê û axretê wê keviye bazara xisaretê. Vêca hûn zanibin hûn xwe ev galgal ji kêretê û cihandin. Ev galgal ji wan êzîsana re ke dijminatiya Tawisî Melekê dikin û xiyanetê li qewmiyeta Êzidayê dikin, xiyanetê li navê Tawisî Melekê Şêrîn dikin. Dua Tawisî Melek li me û dost û guhdara wê û zarokên me û Êzidiya û xêrxwaza û heçî beşerekê qewmî yê Êzidî xwe bibîne Êzidî, zimanê Êzidî û dînê Êzidî û qewmiya Êzidî û hedaret Êzidî û qanûn teqalîd Êzidî, Tawisî Melek duayê xilmeta wî bike. Weke birakê wê Pîr Tahsîn xilmetkarê civaka Êzidî. Ez îro risale xwe bicihînim di sê nuqtên muhim hene ez ê bijim xelkê me nizanê. Bawer bikin gelî camîra rojekê ji roja berî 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 elefû berî fermana Şingalê em li ber ziyaret bûn. Şerek li nêve me û mala mîra de çêbû. Min didot bisilman vî destê xwe bi vê qeweta xwe Tawisî Melek qeweta min min didot bisilmanê dihokê min zikê zim zim deranî ser tirba Şîxadî dikirine galegal. Tirba Şîxa de zikê qibê de li wir de dikirine galegal vî digot Qur'ane ve xweş e Qur'ane ciwan e Qur'ane xweş e Qur'ane ciwan e. Min milê her doga girt min ayîne celsê Xwedê duayî û guhdara bike zê navê ciwamêrî bijim me Mamê Celal, Feqîr Celal, elmdarek e û min cêwirê dilê qapiyê bû. Min bi wî re ştexilîm û min û vica mewdî'ê dirêj e. Min û mala mîra kire şer û me me ew lê xwestin û çûme ba babê şêx û gelekî dê ziyad hadir bûn. Rast li wextê semayê de bû û me kêş û vekêş ew kirin. Mala mîra ke gote min got Şingalyo xala xwe bidê got Şingalyo ke tu rast dibijî were tu hemaya gêlî bike me hêla xel derbas bê. Min got ke min hemaya gêlî kiriba min nedihêla weke tu li wî cî de rûnî. Veca min peyvê nexweş bonî. Ez nikarim ser vê layfî vê vê kurda vîdyoyê tişta bijim. Ew zanî ke min çi gotî. Min got ke ez jî şingalî me ez ê wir rûniştime me min zanî kê kê vir hesasiyê ke kê vir xêrê xurmetê ke. Hingê min gote Mam Celal Mam Celal. Elafo. Min got bi tawisî melekî bi sir û kerameta êzdayekî. Ev cî cihê êzidiya ye ya cihê bisilmana ye, cihê xêrê û xilmetê û îbadetê ya cihê pîstiyê û çepeliyê ye. Mam Celal Cwamêr cewaba min da, got na wele baba Pîr Tehsîn cihê xêrê û xilmetê û cihê êzidiya ye. Vêca gelî Cwamêra hingê em hatin, em hatin, em hatin mal, me bi têlefona xwe, bi telimpêla xwe ez geriyam li gundê êzidiya min îçtîmaek danî li ber Şerfedîn. Heykelê îçtîmaekê me got hemê şinek gêlî lazim e hesasiyet gêlî Şingal ya hebin û me got lazim e qeweta Êzidî a Şingal li ziyaret de hebê û libsê bijûn biye ziyaret û zilamê çevir neyne ziyaret û em em tertîbeke spehî li ber ziyaret bikin qanûn teqalîdên merasîmê dê Êzidayim rêve bin. Em hatin, me bi telefona geriyam û negeriyam, li ba mirîda û li ba xêrxwaza li ba dosta me hemû kom kirin roja çarşemê mew'idê me li ber Şerfedîn. Hûn fîhm bikin ez vê galegalê eva berî siqûta a firmanê ye, eva ber firmana a 2004 ye. Li wir de ez î li qibletê bûm, Feqîr Qewar ez ê navê wî bêjim, telefona min kir, got Pîr Tehsîn em hemû yên bi Seyda Serbestî ji zalime serbest jî bê. Min gotê Mam Qewal, ez camêr eleqetekî min birêz qeş nas nakim jî. Min gotê Mam Qewal, tu zilamekî çilegirî, tu zilamekî ilmdarî, ev ev meşakileke dînî ye, meşakile aîlî ye me li nêv xwe de hel kin. Em deîn ne bisilman bên li nêv me de rûnî. Deîn ne me hizb li nêv me de rûnî ye. Got Pîrtahsîn birayê min serbestê ê. Wew meselen ew gote me bêihtiram. Min gotê ma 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 tu Serbestê xwe em civ em ev mecmûa ke me gotî me heykelekî ber ziyaret danî ji qanûn teqalîdê dêzdayê re û himaya ziyaret re em ev grûb nayê. Ev şixul min çêkiribû. Raya min bû. Li ber ziyaret re ber Şerfedîn. Raya min bû. Ele kulên hatin serbest anîn û asayîş anîn û paristin anîn û hizb anîn û hemû anîn û li bay ku dorûniştin bawer bike ji Xwedê gelê ciwamêra me ciwamêra kelifan. Çû li qaê de bawer bike ji Xwedê sewta wan hate me serbest babîrî gotê ku hûn şingalî ke meşakileke we hebê meşakilê civakî dînî mebîjne me em şixulekî me pînîne em em nayê em em eleqetê xwe jî nayên. Serbest babîrî karî wê peyvê li leqê de bijî û serbest babîrî karî wê peyvê li mala xwe bijî neyê hat îhane wan kirin. Û bawer bike ji Xwedê cemaetê me dengê wan kir ku me Ebûlxemse lî da, Ebûlxemse hûn zanin Ebûlxemse çi ye, xwarina. Me xwarina pênc çar pênc derece ber şerfidin Tawisî Melek li du dereca lê xayîn bûn. Hûn fîhm dikin? Çarşema dîtirê min dîsa cemaet belixandin Êzidî. Hevalên xwe. Min got vê çarşemê min çire ber Şerfedîn ciwamêr min cêwirê Şerfedîn jî min belixand min got xwî me îne. Min metbexe çû ji borik hecizan. Metbexa xwarinê, tebaxçî ve, bi mewad ve, bi xwarinê ve, bi cixare ve hemû ji kîs xwe. Min hecizan heybe mirov bîjê. Min hecizan wele em belengaz in ti malî me nîn em ne milyardêr in ne em xêr ji roj li rojê re. Bes ke bişixula xîretê û êzitayê laşê me li ber êzita ye, xwîna me li ber êzita ye, xwîna me li ber vê qewmiyetê de ye. Me hemû anî, min xwarin çêkir. Wan wisa kir, Hizba Partî û Kurdên Êzidî wisa kir ku men'a tecewul e û ku hacê we ço ber Şerfedîn ba Pîr Tahsîn wê îçtîmaî ku bawer bike ratibê wî nan newî mihasiba wî kin. Vêca gelê ciwamêra fîhm bikin. Vê galegala me Bimne sera, ji berî heta tarî bibîne ez çi dibîjim. Bawer bike ji Xwedê. Ez sê di sê çar trempêl hatin ciwamêr cemaet Xwedê duayê wan û guhdara bike. Hatin bawer bike em xwarin me dixwar û hêstirê me dikenin nêv xwarina me de. Xala xwe bidine hêstirê dêzistayê li ber Şerfedîn qe'a Şerfedîn bawer bike hêstirê bikenin nêv xwarinê de. Heta me xwarina xwe bela kir wan malê li ber Şerfedîn malê min cêwira wan me xwarina xwe dayê. Û me metbexa xwe kirine tirimbêla de û me lê da em hatin mal. Bawer bike ji Xwedê Êzidiyê di Kurd, ilmdar, mezinê di Êzidî, ilmdarê di Êzidiya û mezinê di Êzidiya û hizbiyê di Êzidiya û siyasiyê di Êzidiya ne hêlan Êzidî rêya Êzidiya bû wî mitemerî kevê. Çima Pîr Tehsîn serwer bû. Çima Pîr Tehsîn xîret kêşa bû. Çima Pîr Tehsîn li ber sîngê dijmin sekinî bû. Wan ji ber kaxetka temaya malê dinyayê Ew li xwe dewra hemû me giran. Û ez niha jî dibîjim, ev kêş û vekêşa Şingalê, a îctîmaatê di wan herû li ber Şerfedîn û Xanesorê û Şingalê wan. Hûn ne serê êzidayê dikine şer. Hûn ne serê êzidayê dikine şer, hinekî we ser mensiba dikine şer, hinekî we ser dirayê dikine şer, hinekî we ser fexfexê dikine şer û bawer bike ji Xwedê hûn hemû kevne bazara xisaretê li dinê û axretê. Û hûn bêjin em em Hazimê Tahsîn Beg qebûl nakin, em Eliyê Babê Şêx qebûl nakin, em filanî qebûl nakin. Geleka ji ovanê li ber Şerefedînê de rûniştî weş hizbê re sewitand û weqeand û got bila Hazim ci mîrê me. We got ji mala mîra hemû ye, heyf ji Hazim çêtir nîne. Hîç ketine we ne de di Laliş çêbûyne, we ne de di Mîr çêbûyne, we ne de di Babê Şêx çêbûyne, we ne diya hûn, we ne de di Cî Roja çêbûyne, we ne de di Şîr Beratka çêbûyne, we ne de di hûn Êzidî. Risala min ji zilamê nezan re dûrî zilamê qenc jî qewimî. Zilamê qenc ser serê min, ser çavê min. Ez bejna xwe li ber zilamê qenc ditewînim. Bes hûn, hûn ev labe gelê Êzidîya dikin, bawer bikin ji Xwedê. Ev ê dikin hûn îctîmaa çêdikin li ber ziyareta bawer bikin ji Xwedê kitek li hecê Êzidayê nîne. Telefona min kirin ciwamêrekî xatî telefona min got Pîr Tahsîn were ber Şerfedîn got cemaet hatê Êzdî hatîne min got xêr e got wê himayeke mezargehê di Êzdîya çêkin ji ber meşakila bir bir dijmin. Min got dikarî ji kerema xwe navê wan ji min re bijî navê pêşe zilama ji min re got. Min got bira got çi min got qusûra birayê xwe efû kes nayê. Got çi min got lêskeke tî de planekî tî de li vê rûniştina ber Şerfedîn ev dirave kelifandiya û xeta derberandiya binê çi re ez nayê. Got Pîr Tahsîn got telba te kirîna heta ciwamêrê vê ebarê jî gotin dengê vîdyoyê min jî ka. Vê ebarê gotin got Pîr Tahsîn teamûl feqeriyê şebabê dê zidiyayê telba te dikin min got bawer bike birayê min ez nayim. Ez navê ciwamêrê nadim. Ew xwarina xwarin û xwarin xwarin û vexwarin panzdeh zilam ji wan çûne ba Serbest leqa Şingalê. Û Serbest got dê hal û mesel weye û Serbest rê rayê kirê got weye weye yek do sê hûn ê li filan ciyê mîne em ê seheb in em ê wekin hûn hilmê êzdiyan nekin û mala vî miletê birine mîratê ew zilamê dike çûne ber Şerfedîn çûne ba Serbest çend temama zanî hekê DAIŞê ketiye çayê Şingalê de û geleka jî malê xwe xelas kirin û gelek jî sebeb gelek keç û xort û dayik hane girtin gelek xwe hane girtin. Vêca ez hêvî dikim, hêviyê dikim, hêviyê dikim, hêviyeke êzdayî. Ewelen hûn bela xwe ji Elî vekin, Elî babê Şêx vekin, ne bi xêra we babê Şêx e. Hazim, şixulekî min hazim nîne. We hazim kire mîr. Xwedê ez jî xwe wereqe û delîlê li ba min ên. Xwe geleka ji we ê dike hûn li ber Şêxwedî rûniştî we ji hazim re sewitand û we weqeandî ji hizba xwe re û we got bila hazim be mîrê me. Vêca vê tirka vê leyskê bidin ser serê Êzdayê û tirka vê leyskê bidin ser serê belengazê dê Êzdiya. Hûn bi Êzdiya dikenin û fexfexeya hûn hemû lêkê dixayînin. Bawer bike doh li ber Şerfedîn ji qebelê Hazim li wir bûn û bawer bike ji qebelê ê Babê Şêx li wir bûn û bawer bike ji qebelê ê Ketî li wir bûn û bawer bike ji qebelê Hecî Şe'bî li wir bûn. Bawer bike mixabiratê hikûmeta Iraqê li nêv we de bû û bawer bike ez dikarim bijim mixabiratê alemeke xerîb jî li nêv we de hebûn. Me'lûmatê we, hûn hemû li bakur rûniştin yek ji we hûn yek û do nas nakin. Hûn yek û do nas nakin fexfexe ye we mala vî miletê bire mîratê, ew komêd hestiya li ber ba û baranê we ji bîra kirin, ew dayikê diqêrîn û qûtînê di wan destê DAIŞ de heta no sê çar zar wanê we ji bîra kirin, we ji fermana Şingalê mixabin û sed mixabin hate ji bîra kirin. Ez vê risalê digihîme wan zilama, Bela xwe ji Êzdiya vekin, bela xwe ji Êzdiya vekin, bela xwe ji Êzdiya vekin. We planekê danî nefsa planê 2014 li ber Şerfedîn û xêr ber Şerfedîn. Hûnê kin belayeke Êzdiya dijî bê nîzîk li 2021 ê. Û vê derbê ke dest bê Motka Êzdiya li bîr dest bê Êzdiya kirin dê weledê xwe bije xalê. Paşê ez wan mêra bînim wan egîda bînim fexfexê ji ku dore bikin. Çîqekê heyf bikin ke ka yekî bi yekî nehêja qondereyekê de ser evdê Êzdiya bî heqê çê xwe destê dijmin xelas bikin. Bes heta kengê heyf bikin hûn hemû vê galegalek ez bîm hemû zanin. Bes mişkileka Kurd heye xîret nîne û temayî nahêlê. We hemû we Şingal xera kir. Êzidiya Şingal xera kir. Ne Kurda xera kir, ne Ereban xera kir, ne Ereban xera kir, ne Daiş xera kir. We Şingal xera kir. Hûn serê sebeba Şingal in, hûn sîh çê zilamê Êzidî î Kurd, Êzidiyet Kurd, Êzidiyet Kurd we Şingal xera kir. Weke milkiyet mil erdê milkiyê çayê Şingalê, milkiyê erdê rast weke mestereyekê, 50 malî xwe bi ser hemû gê de girbû, heçî bostek erdê qencî derekê ve 50 malî ji qiblet û şemal ew erd hemû ji xwe re birbû û kevr û kevr û kuç û qûç dabûne xelkê û belengaz de. Bes e, bes e. Û hûn ez ê vê jî bijime we. Sahayê êsta ji we re namînê. Û misahayê êstayê nadine we. Û misahayê êstayê nadine we û nadine we. Û xîret, xwedan xîret heyne û xwedan qewmiyet heyne li Şingal û li vê derê li Ewropa xwedan xîret heyne malê xwe bidin û dehba xwe bidin û tinaziliyê nekin, ruhê xwe bidin û sirra xwe nedin. Do, çima behta qewmiya Êzdiyan nekiribûn, mamqûl û zilamekî bilengazî kalemêr, nehdeh zilamê diwîne çima feqet bi navê Êzdayê û qewmiyetê di peyvê kêr têkeve dilê xwe dîba hûn qaîde raûbanê. Û ez Ka'ê berdayê û sehibîn û hûn hemû lê kir xayîn in û hûn li Tawisî me lê kir xayîn in. Heyf bikin, heyf bikin, bê firq û cedayî ez bijîme we bê nav û ke hûn min nas nakin jî ez Pîr Tehsîn im. Ez Pîr Tehsîn im. Ez jî Êzidî me, ez bi navê xwe û malbata xwe bi tenê dibim ne navê kitekî Êzidî ez vê ew dibim. Wa rojkê min got, min gotî Simoqî me kî Simoqî xeber dikir, got bi navê xwe bi tenê peyv. Ez ne bi navê Simoqî peyvim. Simoqî birayê min in, mirîdê min in, ez ne bi navê, ez bi navê wî zilamê dipeyvim xwedan xîret û qewmiyet. Ez ne bi navê Êzidiyê Kurd dipeyvim. Firqeke ki Êzidayê nêve me û Êzidiya de, nêve me Kurd e, ê Kurdê Êzidî ye. Em ê Êzidî ne miletê Tawisî Melek in, ew Kurdê Êzidî ne. Kurd ê Êzidî û Kurd ê Bisilman birayê yek in. Vêca me vîdeo ser we dirîj kir. Silaveke ji mêj û hemûkare heye, bela xwe ji babê şêx vekin. Şixulê me bi Hazim nîna. Hazim jî mîren bê kêfa wa. Xwedê ne mîrê wê Şingalê dixwe û bi Xwedê ne yê were ê Ewropa dixwe û bi Xwedê Hazim mîrê we ne bi xêra wa. Ez vê peyvê dibîjim, qanûnî hate qebûlkirin. Ez ne hevaltê Hazim dikim, Xwedê ez ji Hazim gelekê dikerehînim. Bes bela xwe ji babê şêx vekin. Dua dua babê şêx û mixtiyarê mixfî û sirr û kerametê qedîm û zilamê xwedênas û zilamê îbadet û çilegir û xizmetkar dua wan ciwamêra li me dost û guwedara û malka me û zarokên me bê. Tawisî melek me ber dua xwedan xizmeta bêxê me ber dua xwedan çila çilegira bêxê me ber dua xwedan xîreta bêxê me ber dua mirîdê mirîd bêxê. Û Tawisî Melek wî serxêr û berebij neke, xwîna Êzdiya firotî û reya Êzdiya cinosaydê Êzdiya nivandî û şewitandî û hemû elemê Kurda vê derê xwe vedikirin û digon Kurd in weten elemê Kurda bi tere mêrê xwe vedikirin û malê xwe vedikirin heta niha li kampa de gelek newîrin bi heta Êzdayê bi mij ber wa. Hûn li dinê û axretê de rûreş in û bawer bike hûn ê kevne bazara xisarete û ke sebeqa ilm bo dê. Sebeqeke ilm dibîje, ciwamêr dibîjin, dibîje gerî bira hinek heyîne xwe dixemilînin. Xwe dixemilîn rengê berxa û serê koçk û micisa rûyê bije bixêm xemilandîna ji qewmê xwe re, ji dînê xwe re, ji ola xwe re, ji îmana xwe re. Birayek dek hiltînê birayek. Dibîje gerî bira hûn zalim re ne berxê dixemilandîna, ne ji qewmê xwe re, ne ji dînê xwe re, ne ji ola xwe re. Ev gurê dev bi xwînê ji miletê xwe re, xayînê di qewmê xwe yîna. Gurê dev bi xwînê ji miletê xwe re, ji qewmiyeta xwe re û xayînê bi dînê xwe re û bi namûsa xwe re hemû derdayîna. Bica gelî ciwamêra ez ser we dirîj nakim, birakê we kiçê xizmetkarê civaka Êzdî Pîr Tehsîn we rêz û silavê me ji we hemû kara heyna û xwedanê van rojên ez dayê pak. Xwedanê van rojiya xêr û xizmeta Êzdiya qebûl bike û dua xêr û xizmetê Êzdiya Êzdiyê xwedan xîret bike û ew Tawisî Melek Reysê mêr û milyakete dîwana Rebbil Alemîn şikayeta xayînê Êzdiya bike haçê vî qewmiyetî xayîn bû. Em miletê Tawisî Melek in, em şemsanî ne, em şemsperest in. Em ne Kurd in, em ne Ereb in, em ne Êzidî ne, el'efû, estağfirullah, em Êzidî ne, miletê Tawisî Melek in. Ciwamêrê, Ciwamêrê Şêx Fexir, kurê Êzdînemîr bû. Êzdînemîr bavê Mele Xerfedîn bû. Mele Xerfedîn bavê Şêxmend bû. Şêxmend bavê ê Sêvo û Cambole bû. Ev cihê, cihê Sicadê, cihê Şemsaniyê ye. Ciyekî bi heq û hesab e gelî Êzidiya bela xwe jî vekin. Berê min dît gotin gokê ne em dijminatiya şêx û pîra bikin, em dijminatiya extiyarê merguhê bikin, em dijminatiya ziyareta bikin. Wî xweyayî hûn dijminatiya şêx û pîra dikin elenî. Hûn dijminatiya babê şêxê dikin elenî. Hûn dijmina ziyaret dijminatiya ziyareta dikin elenî û bawer bikin hûn mêkevne bazara xisaretê de. Hûn hemû ez ji Xwedê ez ez ew tiştî li pêş çavê min e, heke sir û kerameta Êzdayê heye û em miletê Tawisî Melekî Sadiq in, tiştekê xweyake li ser serê vanê miaridêke bijên babê Şêx qebûl nake ser elama, ser televizyonê di qinatê rida û merida. Tiştekê xweyake nîşaneke nîşanekê xweyake derb nê nakevin, sewabê nakevin. Vêca gelî bira galegale dirêjê xelas nabê û min vê vê galegalê hûn bi qeş bûne serê xwe de demaxê xwe bişuxulînin ke xelk çi dika. Lêşkeke ser serê Êzidiya ye û Şingal hate ji bîrakirin û karê planekî dî dikin 2021ê newekî dî dişe wî çêbê. Tiştekî dî li 2021ê wê çêbê û Xwedê Tawisî Melek û hema bistirînê û muweffiq bin. Em ji derdecanî vî dua çêdikin. Xwedê ne ji keşxetiya, Xwedê ne ji rehetiya. Tawisî Melek kezeba me dişewitê. Kezeba me dişewitê. Vêca birayê min o vî vîdyoyê bigihîne bira min dê hemû bibînin. Çend Êzidiyê ke bi civaka Êzidî dikenî bila hemû bibînin. Hûn lêkit xayîn in û gelek cara we xayîndî kiriye û gelek cara we bêbextî lêk û do kiriye û tawisî me li vê derbê bi xayîndiya we şorî gelekî mezin e. Gelekê sûreteke spehî hûn pişa vê zde datînin, hûn bi ebreke reş dinivîsin. Û ev. Ji we hemû kare ji erd û zimanê Xwedê ji miletê min î delal re, ji dak û xwîşka re, ji xwîşk û bira re, ji bav û kura re. Her êzdiyek li her erdekî û her beşerekî ne êzdî jî be vê galegala min bîne silavê min jî rayîne. Em ne ji kitekî diqeherin, em em ne ji kurda diqeherin, em ne ji ereba diqeherin, em ne ji fila diqeherin, em miletekî salimî sadiq in, em miletê tawisî melek in. Tawisî melekî serwerî rêber e, ew melekê ji her û her e. Em miletê Tawisî melek in. Dua Tawisî melek li me dost û guhdar e bê û bi xatirê we hûn bimînin xêr û xweşiyê de û Tawisî melek bike heça bi xêr ji vî miletî re û Êzidxanê serkeve înşellah. Birayê ezîz Min talîqe nexwendî bi rastî talîqekî tekî min nexwendî careke dî vara we bi xêr û tawisî melek û hema bi strînê bi galegal min got bizê ku me kurte vîd wek vê car ser Facebook nehatin neşekirin ser sefha me min kire vîdeo CV dikim ev vîdeo bigihe ber destê wan nezana wan tecara wan qesaba ew ê dika ser serê êzdayê dileyîzin ticaretê bi namûsa êzdiya dikin. Bawer bike gelê ciwamêra ez bi xwe meselen ji tebîetê wekî li ba min çêbû kêfa min ji vîdeo re nayê çima vîdeo êzdî şixula êzdiya bo leyzik. Şixula êzdiya kirine lêzika destê zaroka û cinosayê tê êzdiya van mezinê tê êzdiya winda kir û van xwe firota winda kir û van êzdiyê kurd winda kir û bawer bikin gelê ciwamêra kêr tê her beşerekî sirreke wî heye û her beşerekî aqilekî wî heye û her beşerekî nezereke wî heye. Tiştê li pîş çavê min xuya dike, ev êzidiyê dike van îctîmaa çêdikin, dikelifandîne ji qebilêt hizba û kombûna çêdikin, civîna çêdikin, red fi'lê êzidiya dibînin û bawer bike wê kevne xisarê de, wê kevne bazara xisaretê de, hele hele wê xwe bin gelî êzidiya, gelî êzidiyê şareza, ê dizana, ê xwedan xîret, xwedan qewmiyet, bila wiha jî xwe hebê. Ev jî newekî siyasetê ye, yek. 50, 60 defterî, heftî defterî nade misleha miletê xwe. Çengo êztayî hate firotin. Mezinê çayê Şingalê li 2014 50 defter girtin ji destê Ereba, ji destê Erebê Sûriyeyê û ew diravê xwe payê kirin. Hûn zanibin ew însanê ew ew sê paş wan însanan wê civatê dirûniştî bûn. Vê ca bawer bikin gelê camêran na edaweke ma şexsî wê ziyare heye û bawer bikin em ji kitekê zê diqeerin. Bes em ji wî diqeerin ji qewmiya me biqeeriyê. Em ji wî diqeerin fermana me winda kirî. Em ji wî diqeerin tadil namûsa me bûyî û tehemiliyê dike. Em ji wî diqeerin silahê dê zêde helidigirin, silaha helidigirin navê êztayê û êztayê îsti'mal dikin û ji dijmin re, ji dijminê qewmiya me re. Hûn hemû zanin van hizabêt kurdî gele tadelê zidya kir ji hemû aliya ve. Ji aliya dîn ve, ji aliyê namûsê ve, ji aliyê xîretê ve, ji aliyê teqafetê ve, ji aliyê ilm ve her tiştekî. Û birayê min û min talîqêkê tekî ji we nexwendîne. Hetçê ji we godara vî vê galegalê kirî ji çavê wî maç dikim. Û ez birayekê we pîr Tehsîn im. Û bawer bike ji Xwedê van vîdwa min çêdikê ne misleheke me tî de heye. Û ne min ratibekî ji bayekî dixwin. Xwedê serê me tê qutkirin. Serê me tê qutkirin Xwedê em ratibê Kurdan nayne kurka xwe de û em fermana Şingalê gunda nakin. Heçê vê birayê Radî bê û heçê vê birayê Qeerî bê. Û galegala me rast e em em zanîn ke em çi dibîjin. Weke rehmetî Îsa gotî Xwedê miriyê guhdara birehmînê. Mam Îsa digot digot baba ez ji xwe fîm dikim. Em ji xwe fîm dikin em zanîn ke em çi dibîjin. Û xelk jî ji me fîm dike, bes mixabin û sed mixabin alemeka heyî ji civaka êzidî heçê malê wî nebê û ne recil emal bê û ne xwedan terempêl bê û ne xwedan mislehe bê kêfa êzida jî re nayê. Bes mala Xwedê û Tawisî Meleka vey roj şerefeke mezin e ji me re me gelek cara gotiye dîfaa em karibin li vê li vê herbê de li vê mamîratê de em dîfaa qewmiya xwe bikin em ser vê erdê em dîfaa Tawisî Melekê xwe bikin û dijminekî kotek hûn zanin gelî Êzidî ye. Rast e ciwamêrê di belengazê bawet bêqîmet in bes li ba dijmin şîrikî bi jehr in. Hûn zanin yan na? Li ba dijminê di qewmiyetê ciwamêrê di belengaz ki karibin dîfaa Êzdayê bin şîrê bi jehr in û pişta wan deynin. Û Xwedê saha Êzdayê bê Xweda nabînin her vê galegalê dijmin bigo em sahê bernadin û Xwedê em tinaziliyê nakin û Xwedê nuha bajarekî Elmanya ser navê misliman bane gotbane tê bajareke ji te re Xwedê min weke hineka jê dibe şerfezî nedikir. Bajarekî kamil. Vêca her beşerî kerameteke wî heye û her beşerekî rayeteke wî heye û her beşerekî xîreteke wî heye. Ez hêvî dikim ev galegaleke vê li kurtevîdê min çêkiriyê bigehe ber destê wan nezana bawer bike wê lê xayîn bin çar rojê dîne herekê xweşberê ku dide alî. Û gelî Êzdidiya, gelî Êzdiyê di belengaz ke hûn nizanên ez hîviyê dikim, hîviyê dikim. Hûn nekenin qayişa a Babê Şêx de. Babê Şêx Cwamêr bi emelê xwe çû ser wî cî. Ne li çayê Şingalê û ne li welatê Şêx Ferhad û Elî netî bawer bike yek êrî babîtiya Şêx Nezhat el Hemrê wan bî. Cwamêrê Elî zilamekî alim bû. Ilimdarekî Êzdiya bû, xizmetkarekî geliyê Lalişê bû. Zilameke bawer bike, tişteke min bihîstî, melûmateke ji min re hatîn, bi taksiya siwar dibû, bi terempêla siwar dibû, çû medrese, medreseyê Êtîm û Sêwîd Êzidiya, ev ji destê DAIŞ hatî di helima ne'in. Û camêr wê ser ciyê delîla rûniştî û bila hûn nekevine bir nifira ixtiyara de û bila xwe ji van Facebooka vekin û va elema û behta babê şêx bikin. Terawihêt ku fedahetê Êzdayê kir. Ve rêsa wî datînin ve ve heçî tiştêke te ku li alem de çêbe qasî elamê Êzidiya tadil civata Êzidî nekirîne. Çi heqê we heye hûn çî ne heta hûn karibin bijin min babê şêx ne babê şêx. Babê şêx camêr wextê yek bo babê şêx gevrek bê babê şêx bê babê şêx e. Yêr nayê û şoleke xeleta hûn dikin û we li ser van fêzboka we hêdku fedahetê Êzdayê birin. Bawer bike Êzidî ji ber xwe ve heyb dikin. Gelî ciwan mêr ev şebabê Dêzidiya ev şebabê Dêzidiya li vê dirê simbîlkurkirî bila el efo qusûrê bila qusûra em efo kim şebabê Dêzidiya simbîlkurkirî bawer bike ji ber şixulê Êzidiyê ê mezin ve heyb dikin. Baboka hûn siyasetê bişixulînin, hûn teqafeteke xwe bişixulînin, hûn telba heqê xwe bikin, Bijîna her hizbekê me hûn nabîn. Paşê ke me dîfaa we nekir û nebûne hevalê we heqê we heye. Bes niha li Şingal de hûn sê çar cîne Şingal de herikê we kombûneke çêdike bi navê tiştekî. Em vî tiştî ser xwe qebûl nakin, xwedê ne li ba me dimeşî. Û hûnê binê we got çi hûnê weke xwe jî kin. Em hûn ne me a dikin ne me nakin. Bes em nane dû raya we. Xwedê ne misleheke me li ba bavê Şêxê Ciwamêr me nas nake. Ji Xwedê kê tine ke te gotî Pîr Tahsîn Pîr Tahsîn çi ye? Bes feqet Babê Şêx e boye Babê Yezîdxanê li ser cihê rûniştiya Kurdî çine pîroza wî, Filewî çine pîroza wî, wezîrê çine bal, mihafidê çine bal, hikûmetê çine bal, dewletên heşî ne bal. Hûn Êzidiyê çar zilamê di Êzîd partî çima hûn çûbûne ber şer Dihok we hûn çûbûne mişkila we şer û hûn li we rabûne yek û du hûn hecizan bûn çi we çû ev fitne hemû çaye Şingalê çêkir. Çima hûn rastiyê nabîjin? Hûn hecizan bûn, rabûne hineka ji we, heta ne ji mêj de di zilamê ji we li hepsê de bûn. We çûn ew fitne li çaye Şingalê çêkir we zilamê ê we aqilê xelkê şoş we got Şingal şi hûn navê Şingal bitin we mala Şingal jî bire mîratê. Şingalî û welatî birayê di yek in. Êzîdxan bilayek e, Êzîdxan gulek e, gulek e, ha buqayeke wisa li destekî de ye. Misteke avê destekê misteke avê destekî de Êzîdxan û hûn ser xwe vedikin. Êzîdxana her derekê. Heçî mêrê Êzidî. Key welatî bê ke Şingalî bê ke Tirkî bê ke Sûrî bê ke Ermenistanî bê ke Rûsî bê. Kî êrdê Xwedê bê. Firqe cidayê bavijên nêva êstayê bawer bikevne ser pişka Tawisî Melek a. Çenku em miletê Tawisî Melek in. Tawisî Melekî sadiqî salim a. Em miletekî salim in, em miletekî serrast in, em miletekî edalet in. Bes we van Êzidiyê misilahçî, Êzidiyê xwe firotî, Êzidiyê Kurd we Êzidtayê şewişand. Û birayê min we ser we dirîj nakim, ez hêvî dikim ev vîdeo bigihê ber destê wan nezane. Û ez hêvî dikim zilamê di galegala me ne galegala tune. Fîmkirin lazim e. Ne mesela tu guhdariya tişt dûrkekê bikî û tu li bere derbas bî. Fîm bikin ev galegal bê ferizandin çi di mana vê galegalê ye. Nuha vê deqîqê planekî dî datînin bawer bikin ji Xwedê gelî ciwamêra feneke dî têne Êzidiya bawer bike pêşmerga kine Şingal da. Vêca ke we vê bawer bikin we vê bawer mekin. Û şêva we xweş û hûn muwefiq bin. Silavek ji we hemû ka re. Her êzidekî li her erdekî ke keç bê, ke xwîş bê, ke bira bê, ke ba bê hemû xwişk û bira me ne, bav û birayên me ne. Em bejna xwe ber we de tewînin bes me divê hûn bêne ser rêya rast û hûn bine pişta piştevaniyê heqiyê. Piştevaniyê heqiyê û edaletê ne piştevaniyê fexfexê û derewa. Û şêva mînê xweş û bi xatirê we û ez memnûnê wê me.